Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul khamis utawi bab kaping 5 fi ahwali iku ing dalem mertelakake pira-pira malakul maut tingkai malaikat pati. Kaifa kaya apa ya khudu njabut sapa malakul maut al arwah ing pira-pira ruh. Bab yang kelima ini menjelaskan tentang keadaan malaikat maut dan bagaimana dia mencabut roh yang ada di dalam tubuh manusia. Dukira ditutur, diceritakake, dijelaskan fi kitabis suluk ing dalam kitab suluk an Muqatili ibni Sulaiman saking Syekh Muqatil bin Sulaiman anna malakal mauti sak temene malaikat pati iku kana ana lahu keduwe malakul maut apa sarirun ranjang tempat tidur fi sama ing dalam langit as-sabiati kang 7 wa yuqalu lan diucapake fi rabiati apa ing dalam langit kang kaping 4. Telah diterangkan dalam kitab As-Suluki dari Muqatil Ibnu Sulaiman, dijelaskan sesungguhnya malaikat maut atau malaikat Israel itu mempunyai tempat tidur atau ranjang yang terletak di langit yang ke-7. Juga ada yang mengatakan terletak pada langit yang ke-4. Khalaqa dadekake hu ing sarir, ing tempat tidure malakul maut sapa Allah Gusti Allah taala min nurin saking cahaya iku lau kedue sarir sabuna utawi 7 alfa qaimatin 1000 sikil sabuna alfa qaimatin utawi 70.000 sikil walahu iku kedue sarir arba'atu alafi utawi 4.000 janahin swiwi mamluun kang dikebeki jami ujasadi sekabe awake malakul maut malaikat Israel bil uyuni kelawan pira-pira mripat wal al suni lan pira-pira lisan walaisa lan ora ana sapa akadun wong suwiji minal khalqi saking makhluk minal adamiyina saking anak turune Adam wa tuyuri lan pira-pira manuk wa kullu diruhin lan saben-saben kang duweni nyawa illa walahu kejaba ana walau lan iku keduwe ahad fi jasadi ing dalam jasate malakul maut fi jasadi ing dalam jasate malakul maut wajhu utawi rai wa ainun lan mripat wa yadun lan tangan wa udunun lan kuping bi adadi kelawan wilangane kulli insanin saben-saben menungso. Dalam penciptaan malaikat maut malaikat Israel Allah Subhanahu wa taala menjadikannya dari nur, diciptakan dari cahaya. Malaikat maut itu mempunyai 7.000 kaki dan mempunyai 4.000 sayap. Seluruh tubuhnya dipenuhi dengan beberapa mata dan lisan. Tidak satu pun makhluk dari anak cucu Adam alaihissalam, burung-burung dan semua yang mempunyai nyawa kecuali berada dalam pengawasannya. Jadi semua diawasi oleh malaikat maut itu.
Jadi malaikat maut itu tugasnya ngawasi, nunggu perintah Allah untuk mencabut nyawa makhluk yang semua makhluk itu ada nyawanya. Dalam jasad malaikat Israel itu, malaikat maut itu terdapat wajah, mata, tangan, dan telinga yang berjumlah sebanyak jumlah seluruh manusia yang ada di bumi ini. Malaikat maut berarti menyeramkan. Lah, di dalam tubuhnya itu mempunyai 7.000 kaki, mempunyai 4.000 sayap, dan di dalam tubuhnya dipenuhi mata dan lisan. Lah, ketika dia datang menemui manusia yang mau meninggal, menemui saja dia melihat sudah meninggal jebablangan. Makanya ketika seseorang itu menghadapi syakaratul maut, kita dianjurkan untuk membimbing orang tersebut dengan kalimat-kalimat tauhid. Yang lain juga membacakan ayat-ayat suci Al-Quran di sampingnya agar mendapat ketenangan. Karena ketika orang itu menghadapi syakaratul maut, dia sudah lupa segalanya, dia bingung menghadapinya karena melihat itu. Bahkan di ngaji yang sebelumnya kan disebutkan bahwa malaikat maut itu datang, caranya berbeda, mendatangi orang yang beriman, orang yang soleh, orang Islam dengan orang kafir. Kalau orang kafir dia datang, malaikat maut itu datang dari sisi kiri, sedangkan kalau kepada orang muslim itu dari kanan. Kalau dari sisi kiri dengan wajah yang hitam, mata besar dan melilik, jadi orangnya takut akhirnya. Mendelik, itu menakuti orang yang akan dicabut nyawanya itu. Lanjutkan. Fayahudu mongko ngalap sapa malakul maut bitilka kelawan mengkono-mengkono ayatir ruhi tangan ruh. Wayang durulan ningali sapa malakul maut biwat si kelawan rai. Alladzi kang yuhadi hi bloroi apa raine menungso walidalika lan krana mengkono-mengkono pitutur yak pitu jabut sapa malakul maut ruha ing ruh al makhlukina ing ruhe pira-pira makhluk fi kulli makanin ing dalam saben-saben panggonan fa idza matat mongko nalikane mati apa nafsun awaan fid dunya ing dalam dunya fitunya ing dalam dunya dhahaba mongko ilang min jasati saking jasate nafas apa suratu rupane nafas. Artinya malaikat maut mencabut ruh dan tangannya. Malaikat maut mencabut ruh dengan tangannya dan ia melihat makhluk dengan wajahnya yang tepat pada muka manusia. Demikianlah cara malaikat maut, malaikat Israel mencabut nyawa para makhluk dimanapun dia berada. Apabila seorang telah mati, maka hilanglah wajahnya dari jasad malakul maut. Jadi ketika malaikat maut itu mau mencabut nyawa seseorang, dia itu datang pas ngarepe wajahe menungso mau. Wajahe menungso mau wedi gemeter karena ono ngarepe pas enek malaikat maut. Ketika sudah hilang ruh ini dari jasadnya manusia, maka juga hilanglah wajahnya malaikat maut. Ya, menyeramkan. Wa yuqalu lan diucapake apa anna sak temene lahu iku keduwe malakul maut
Arbaatun utawi papat aujuhin pira-pira rai. Wajhu kudamahu siji iku rai ing dalem ngarepe malakul maut. Wasane utawi kang kaping pindho ala roksi ing atase sirahe malakul maut. Wasalisu utawi kang kaping telu iku ala dhahri ing atase gegere malakul maut. Warabi utawi kang kaping papat iku tahta kudamai ana dlamaan lorone malakul maut. Faya khudu mongko ngalap sapa malakul maut arwahal ambiyai ing atase perperohe para nabi wal malaikati lan malaikat min waji saking rai roksihi sirai malakul maut wa arwahalan ngalap ing roh al mukminina pira-pira wong mukmin min waji saking rai ngarep min waji qadamihi saking rai ngarep malakul maut wa arwahal kafirin lan ngalap ing pira-pira rohe pira-pira wong kafir min waji dohiri saking rai geger malakul maut wa arwahal jin lan ngalap ing pira-pira rohe jin min waji qadamai saking rai delamaane lorone malakul maut wa ikhdalan lan utawi salah sijine sikil wa ikhdari jelahilan utawi salah sijine sikil lorone malakul maut ala jasrin iku ing atase gentenge jahanam neraka jahanam wa ukhra lan utawi sikil kang sijine ala sarin ing atase amben utawa tempat tidur fil jannati ing dalam surga. Dalam riwayat lain diterangkan malaikat Israel, malaikat maut mempunyai 4 wajah, yaitu wajah di depan, wajah yang ada di depan seperti kita. Yang kedua wajah di atas kepalanya, madhep mendhuwur wajahnya. Yang ketiga wajah di punggung, nemburi, wajah nemburi, sirah. Dan yang keempat wajah di kedua telapak kakinya. Nah, malaikat maut ini mencabut ruh para nabi dan para malaikat dari wajah yang berada di atas kepalanya. Jadi para rasul malaikat itu dicabut nyawanya malaikat dari wajah yang berada di atas kepalanya. Terus kemudian kalau roh atau nyawa orang mukmin itu dicabut oleh malakul maut, oleh Israel dari wajah yang berada di depannya, sing madhep mengarep. Kalau orang-orang kafir dicabut rohnya oleh malaikat Israel, malaikat maut, itu dari wajah yang berada di punggungnya, sing madhep mengguri. Dan malaikat maut ini ketika mencabut jin dicabut dari wajah yang berada di kedua telapak kakinya. Nah, disebutkan salah satu kaki dari malaikat Israel berada di atap neraka jahanam. Yang kiri berada di atap neraka jahanam, sedangkan yang lain atau yang kanan kakinya malakul maut itu berada di ranjang atau tempat tidur di dalam surga. Nah, jadi cara mencabutnya malaikat Israel pada makhluk Allah itu caranya berbeda-beda. Kalau para nabi dicabut dengan wajahnya yang menghadap ke atas. Kalau manusia terutama yang mukmin, manusia yang mukmin, yang Islam itu dicabut oleh malaikat Israel dari mukanya yang depan. Sedangkan kalau orang kafir itu dicabut oleh malaikat maut, oleh Israel itu dari wajah punggungnya, dari belakang. Sedangkan jin, rohnya para jin itu dicabut oleh malakul maut dari wajah yang berada di kedua telapak kakinya.
Wa yuqalu lan den ucapake fi admihi ing dalem gedene malakul maut. Anau sak temene kelakuan lau suba iku lamun disokake apa mau banyu jami'il bukhuri sekabe pira-pira segara wal anhari lan pira-pira bengawan ala roksi ing atase sirahe malakul maut. Ma waqat mongko ora tumiba minha saking ma apa qatratun sak tetes alal ardi ing atase bumi. Diriwayatkan lain dikatakan bahwa karena begitu besarnya malaikat Israil, malaikat maut ini, digambarkan andaikan seluruh air laut dan air sungai dituangkan di atas kepalanya malaikat maut atau malaikat Israil, maka air tersebut tidak akan jatuh ke bumi setetes pun. Saking besarnya malaikat maut tersebut. Wa yuqalu lan diucapake apa anallah sak temene Gusti Allah taala iku ja'alan dadekake sapa Allah ad-dunya ing donya bi asriha kelawan sekabe donya fi janbi ing dalem lambunge malakil mauti malaikat pati atau malaikat Israil. Kakhawanin iku kaya meja qad wudi'a temen diselehake apa ikhwan meja mau baina yadai ing dalem ngarepe baina yada rajulin ing dalem ngarepe wong lanang liyak kula supaya mangan sapa rajul minhu sanging hewan masya'a ma ing barang sya'a kang karep sapa rajul fakadalika mongko iku kaya mengko-mengkono rajul malakul mauti utawi malaikat pati fi khalaiki ing dalem pira-pira makhluk yuqallibung ngulak-ngalik sapa malakul maut ad-dunya ing iki donya kama yuqallibu kaya oleh ngulak-ngalik al-adamiyu sapa anak Adam dirhaman ing dirham atau uang. Dalam riwayat lain dikatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan bumi beserta isinya itu di dalam lambung malaikat Israil. Sebagaimana hidangan digambarkan sebagaimana hidangan yang berada di atas meja. Sementara di hadapan meja ada seseorang yang siap memakannya sesuka hati. Itu gambarannya. Maka seperti itulah gambaran malaikat Israil dalam menghadapi semua makhluk. Mengerikan. Jadi malaikat Israil dalam menghadapi semua makhluk iki koyo wong mangan dengarep panganan iki macam-macam dihaman kabeh. Dalam membolak-balikkan bumi sebagaimana manusia ketika membolak-balikkan sekeping mata uang. Malaikat maut juga seperti itu. Ketika bumi itu sama dengan digambarkan seperti manusia memegang uang dikolak-walik seperti orang membolak-balikkan mata uang itu. Mengerikan kalau melihat ceritanya seperti ini, dan ya semoga kita semua ketika menghadapi syakaratul maut diberi ketenangan, diberi keridhaan oleh Allah sehingga kita tidak panik, tidak takut, dan sehingga ketika meninggal dunia di tangan malaikat Israil ini dengan predikat husnul khotimah. Wa yuqalu lan diucapake la yanzilu ora mudhun sapa malakul mauti malaikat pati illa alal anbiya'i kejaba ing atase pira-pira nabi wal mursalina lan pira-pira utusan walau iku kedue malakul maut khalifatun utawi khalifah ala qabdi ing atase jabut ala qabdi ing atase mundut arwahis sibai ing pira-pira arwahis sibai ing pira-pira ruhe satu galak wal bahaimi lan pira-pira raja kaya. Diceritakan lagi
Selain sesungguhnya diceritakan lagi sesungguhnya malaikat Israel tidak pernah turun ke bumi kecuali sewaktu mencabut nyawa para nabi dan rasul. Terus malaikat Israel tersebut mempunyai pengganti untuk mencabut nyawa binatang buas dan binatang yang lain. Wa yuqalu lan diucapake anallaha ta'ala sak temene Allah taala ida afna iku nalikani ida afna nalikane ngelenyapne mateni khalqahu ing makhluk Allah minan nasi saking menungso wa ghairihim lan liyane menungso afna mongko nyirnakake ngelenyapne sapa Allah kutatil kal uyuni ing mengkono-mengkono pira-pira mripat alati fi jasati kang tetep ing dalam jasate malakul maut kullahas kabeh uyun wa baki lan tetep samaniyatun separone 8 minal makhluki nasangi per makhluk yuqalu diucapake hum utawi samaniyah iku Israfilu malaikat Israfil wa Mikail lan malaikat Mikail wa Jibril lan malaikat Jibril wa Israil lan malaikat Israil alaihi salam wa arbaatun utawi 4 malaikat min hamalatil arsy saking malaikat kang jaga ars. Dalam riwayat lain diterangkan juga bahwa jika Allah ingin melenyapkan makhluknya dari golongan manusia atau dari golongan yang lain, maka Allah cukup melenyapkan mata yang berada di jasad malaikat maut semua. Dan binasalah semua makhluk. Diceritakan besok ketika sangkakala ditiup dan semua makhluk mati, yang tersisa hidup 8 makhluk yang disisakan oleh Allah, yang masih disisakan oleh Allah pasca peniupan trompet sangkakala itu sama Allah disisakan ada 4 makhluk yang masih hidup. Mereka itu siapa saja toh? Yaitu malaikat Israfil, malaikat Mikail, malaikat Jibril, malaikat Israel, dan 4 malaikat penghuni arsy. Itu besok yang masih diberi oleh Allah kehidupan setelah peniupan sangkakala. Wa amma ma'rifatulan anapun utawi ngawerwihi intiha il ajali dadi tutuke pira-pira ajal enteke pira-pira ajal fa inna malakal mauti iku mongko sak temene malaikat pati ida waqa'a iku nalikane tumiba ilaihi marang malakul maut apa nushatul mauti bukune pati wal maradi lan loro libadin marang kawula yaqulu mongko matur sapa malakul maut Allah ilahi duh pangeran kula mata akbidu kapan jabut kula ruhal abdi ing ruhe kawula wala ayyi halin lan ing atase endi-endi tingkah wahe aten lan tegese tingkah arfa'uhu mongko ngangkat ingsun hu ing ruh fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala ya malakal mauti he malaikat pati hada utawi iki perkara ilmu ghaibi iku ilmu ghaib
la yattali'u ora kono ningali alih ing atase ilmu ghairi sapa liyane ingsun. Dadi walakin lan sak temen tetapine u'allimuka meruhake ingsun ing sira bimaji kelawan tekane waktihi wektune iki perkara. Waja'alan dadekake ingsun laka marang sira alamatin ing boro-boro tetenger. Takifu kang ningali sira alai ing atase alamat annal malaka rupane sak temene malaikat alladzi kang utawi malaikat huwa utawi malaikat muwakkalun iku kang dipasrahi ala anfasi ing atase pira-pira nafas wa amalihim lan pira-pira amal wong kang duweni nafas mau yakti iku teka ilaika marang sira fayaqulu mongko dawuh sapa malak summa nafsu mongko kari-kari sempurna apa nafsu summa nafsu fulan wis sempurna apa nafse fulan. Jadi artinya ada cara, adapun cara mengetahui ajal seseorang datang itu adalah ketika malaikat maut kejatuhan buku kematian. Jadi malaikat Israel apabila telah datang kepadanya catatan mati dan sakit bagi seorang, kemudian ia berkata, wahai Tuhanku, kapan aku harus mencabut roh seorang hamba tersebut dan dalam keadaan serta tingkah yang bagaimana aku mengangkat ruhnya. Kemudian Allah berfirman, ya malakal mauti hadza ilmu ghaiba la yatli wa alaihi ghairi walakin u'allimuka bimaji'i waqti wa ja'ala alaka ala mauti takfifu alaihi innal malaka, dan seterusnya itu. Kemudian Allah berfirman, wahai malaikat maut, itu adalah ilmu ghaib buatku. Tidak ada yang akan tahu tentang ilmu tersebut selain aku, kata Allah. Akan tetapi, kata Allah, akan aku beritahukan kepadamu tentang kedatangan ajal manusia seseorang. Dan aku akan berikan kepadamu beberapa pertanda kamu akan melaksanakan sesuai perintah pertanda tersebut. Sesungguhnya terdapat malaikat yang diberi kekuasaan atas segala ruh dan amal perbuatan seseorang. Dan dia akan datang kepadamu kemudian berkata, telah sempurnalah nafas si fulan tersebut. Itulah tanda cara mengetahui ajal yang akan dicabut oleh malakul maut. Malaikat maut saja tidak tahu kapan dicabutnya, hanya dikasih oleh Allah tanda bahwa makhluk tersebut akan habis dan akan dicabut nyawanya. Karena apa? Kematian itu adalah rahasia Allah. Sudah jelas ini. Wahai Tuhanku, kapan aku harus mencabut terus seorang hamba tersebut dalam keadaan serta tingkah yang bagaimana aku mengangkat ruhnya? Bingung malaikat maut itu kalau tidak ada petunjuk dari Allah. Kemudian Allah berfirman kan, wahai malaikat maut, itu adalah ilmu ghaibku. Tidak ada yang akan tahu tentang ilmu tersebut selain aku. Tetapi malaikat maut dikasih pertanda bagaimana ajal akan tiba. Walladzi lan sak temene falak arzaki kang dipasrahi rezekine abdun wa amalilan pira-pira amale abdun yuqalu iku ngucap sapa alladzi summa tamma rizku sempurna apa rezekine abdun wa amaluhu lan amale abdun wa in kana lan lamun ana sapa abdun minas suadai iku saking pira-pira wong kang bejo tabayyana mongko dadi pertelo ala asmihi ing atase asmane abdun
allati kang huwa utawi allati iku maktubu ditulis fi sahifati ing dalam bukune kawula allati kang inda tetep ing dalam panggonane malakil mauti malaikat pati apa khattun tulisan min nuri sanging nur abiyadun kang putih jaula ing dalam jaulas mihi ing dalam kiwa tengene asmane abdun wa in kana lamun ana sapa abdun minal asqiyai iku saking wong kang cilaka tabayana mongko pertelo fihi ing dalam asma apa khattun tulisan aswadu kang ireng. Nah, sedangkan malaikat yang diberi tugas atas rezeki dan amal perbuatannya berkata, telah sempurna rezeki dan amal perbuatanmu, hei makhluk, hei fulan. Telah sempurna rezeki dan amal perbuatannya. Nah, sempurna ya dicabut nyawane. Apabila orang tersebut termasuk orang yang beruntung, maka jelaslah nama orang tersebut tertulis dalam kitab orang yang berada di sisi malaikat Israel, malaikat maut berupa tulisan cahaya yang sangat putih. Dan apabila orang tersebut dari golongan yang celaka, maka jelas nama orang tersebut dalam tulisan yang hitam. Tadi sudah diketahui bahwa ini orang yang beruntung, ini orang yang tidak beruntung akan ketahuan karena bukunya memancarkan cahaya. Kalau beruntung ya putih, kalau tidak beruntung ya hitam. Sumala yutimmu mongko nuli durung sempurna lil malaki ketuwi malaikat apa ilmun kawruh hatta taskutu sehingga yen to tumiba alaihi ing atase malakul maut apa warakatun godhong apa warakatun godhong milas sajarati saking wit-witan alati kang ana tahtal arsy ing atase ing sak ngisore arsy maktubun kang ditulis alal warakati ing atase godhong alal warakati ing atase godhong apa ismuhu jenenge abdun fakhina idin mongko ing dalem mongsone tumibane yakbitu tumibane jabut sapa malakul maut ruhahu ing ruhe abdun. Nah, sumala yutimul lil malaikati ilmun hatta taskutu alaihi warazaqahu itu pengetahuan malaikat Israel, malaikat maut belum sempurna sehingga ia kejatuhan daun dari pohon yang berada di bawah arsy. Pada daun itu tertulis nama orang yang waktu ini harus dicabut rohnya. Jadi walaupun tadi sudah dikasih tanda-tanda oleh Allah, tetapi malaikat maut juga belum tahu siapa yang akan dicabut nyawanya. Kemudian ada pohon yang jatuh dari bawah arsy itu, jatuh di depannya malakul maut, dan kemudian dilihat namanya, oh si fulan ini, maka si fulan ini dicabut nyawanya. Wa ruwiya diriwayatake ane Ka'bil Akhbari saking Ka'ab bin Akhbar, Ka'ab al-Akhbar, apa anna Allah satemene Allah taala khalaqa iku dadekake sapa Allah syajaratan ing wit tahtal arsy ing ana ing atase ngisore arsy alaiha iku ing atase sajarah aurakun utawi bra-bra godhong biadadi kelawan wilangan iku li makhlukin saben-saben makhluk wa idza qadala nalikane wis tutuk apa ajalul abdi ajale kawula wa baqiyalan tetep kedue wabaqiyalan tetep lahu kedue abdu in umrihi saking umure abdun apa arbauna 40 yauman dina sakotot mongko runtuh warakatuhu godhonge abdun ala hujri ing atase panggonane Israila malaikat Israil.
Faya'lam mongko weruh sapa Israil bidzalika kelawan mengkono-kono annahu sak temene malakul maut iku umiru diperintah sapa malakul maut bikot kelawan jabut ruh sahibiha wong kang duweni warokoh sing duweni godhong mau wa ba'da lan ing dalem sakwuse dalika mengkono yasmauna ngarani sapa malaku ing sahib mayitan ing mayit fi sama ing dalem langit wa huwa khali utawi sahib hayu iku urip ala wajhi ing atase dure al ardi bumi arba'ina ing dalam 40 apane yauman dinane. Nah, diceritakan lagi diriwayatkan dari hadis oleh Ka'ab al-Kabar. Rasulullah pernah bercerita, sungguhnya Allah telah menciptakan sebuah pohon di bawah aras. Pada pohon itu terdapat daun-daun yang jumlahnya sebanyak makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketika telah sampai ajal seseorang sementara umurnya tinggal 40 hari, maka jatuhlah daun tersebut di atas pangkuan malaikat maut, malaikat Israil. Dari daun yang jatuh itulah ia mengetahui bahwa ia diperintahkan untuk mencabut ruh yang telah tertulis nama pemiliknya. Setelah itu para malaikat mengatakan dia di langit dinamakan mayit, tapi hidup di bumi, di atas bumi selama 40 hari. Jadi 40 hari sebelum kematian itu seseorang sudah dikatakan mayit bila di dunia langit sana. Tetapi kalau di dunia ini, di bumi, di atas bumi ini, ia masih dikatakan hidup. Karena batas jatuhnya jatuhnya daun yang ada namanya seseorang itu yang akan dicabut nyawanya ketika daunnya sudah gugur dari pohon yang ada di bawah aras, maka seluruh penghuni langit mengatakan bahwa abdun tersebut sudah meninggal. Tetapi kalau di dunia ini, di bumi ini masih hidup selama, tetapi dia sudah diintai oleh malaikat Israil 40 hari sebelum hari H itu sudah diintai, sudah dilus-lus, sudah dicari ke sana kemari, buku tentang keterangan tentang nafasnya sudah habis apa belum, terus tentang rezekinya dicari di mana-mana sudah habis, maka pas ketika 40 hari itu dicabut nyawanya. Wa yuqalu lan diucapake anna Mikaila sak temene malaikat Mikail iku yanzilu tumurun sapa Mikail bi sakhifati tin kelawan sakhifah gawa buku ala malikil maut ing atase malaikat pati min indillahi saking ngersane Allah, min indillahi saking ngersane Allah, maktubun kang ditulis fiha ing dalam sakhifah apa ismun asmane wong umiro kang diperintah kang diperintah sapa malakul maut bikop dijabut ruhi man wal maudi utawi panggonane alladzi kang yakbidu jabut fi ing dalem maudi apa ruh wasababun lan sebab alladzi kang yakbidu dicabut apa ruh alai ing atase sebab. Wa dzakarulan nutur sapa Abu Lais. Nah, sebentar. Ada yang mengatakan bahwasanya malaikat Mikail alaihissalam kepada malaikat Israel dengan membawa buku. Jadi Mikail itu datang kepada malaikat Israel. Jadi ada yang mengatakan di situ bahwa ketika ada orang yang mau meninggal, malaikat Mikail ngasihkan buku kepada malaikat Israel dengan membawa buku dari sisi Allah tersebut. Dalam buku itu tertulis nama seorang yang diperintah agar rohnya segera dicabut. Nah, tempat roh itu dicabut dan sebab-sebab roh itu dicabut di situ ditulis semuanya. Wa dzakara Abu Lais radhiyallahu anhu sak temene Allah iku yanzi annahu sak temene kelakuan yanzilu iku temurun apa roh qatrotani tetesan min tahtil arsy saking sak ngisore ars alasmi ing atase
asmane sahiba kang duweni kotroh tetesan mau. Ikhdahuma utawi salah sijine kotroh khadraun iku ijo wal ukhra utawi kang siji baydhaun iku kang putih fa idza waqa'at mongko nalikane tumiba apa al khadrau sak tetes kang ijo ala ayi ismi ing atase endi asma kana kang tinemu apa asma urifa mongko kena weruhan urifa ka mongko kinawruhan anahu sak temene wong iku sakiun wong kang cilaka wa idza waqa'at lan nalikane tumiba apa al baydau sak tetes kang putih ala ayi ing atase endi kana mongko ana urifa kawruhan anahu sak temene man saidun iku wong kang bejo. Diterangkan oleh Abu Lais radhiyallahu anhu, sungguhnya telah turun 2 tetes dari bawah arsy atas nama pemilik daunnya. 1 tetes tersebut berwarna hijau, 1 tetesnya lagi berwarna putih. Dan jika yang jatuh tetesan yang berwarna hijau, pemilik nama tersebut termasuk orang-orang yang celaka. Dan jika orang jatuh tetesan yang berwarna putih, maka pemilik nama tersebut termasuk orang yang beruntung. Itulah kejadian proses orang yang akan meninggal dunia oleh malakul maut. Dan semoga kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan dan keimanan sehingga kita nanti menghadapi sakaratul maut dengan tenang dan mendapatkan predikat husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.